Malɛ malɛ mi di jiɛn gui kä diaal. Ci lat ɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɔ ti yɛn kɛl ni ciaŋ then duŋ ci nɛy kɛ bia bi liɛŋ kɛ lat nɔŋ nɛ kɛ jɛ. Mɛn bä kɛ nɛy tämɛ jɛn mi ci nɛ kam jɛn ni mɔ nan kɛ rum wan. Cɛ kam ɛn ci kɔn ɛ liŋ inɔ kɛ ni pan gak ci kɔr cɛ rom thin mi dan kɛ rum wan kam wɛnɛ. Kiɛ December kiɛ White Army kɛnɛ kumɛ South Sudan kiɛ dec South Sudan kɛnɛ dec Uganda tin ca nɔŋ kɔ bi nyieny kɛ Nuɛrɛ. Nɛmɔ ci kɔn liŋ kɛ gua̱a̱r ŋuan ni nɔ mi ci tuɔɔk. Kɛ nhiam mi kɛn kɔn wä rɛy lar kɛn nɛmɔ mi ji̱ ram mi tuɔm ni ben. Do̱r ɔ bi rɔɔd mat ji̱ bun kɛn nɛmɔ kɛ ɣöö bi channel ɛmɛ bi guɔ̱ɔ̱r kiɛ bi subscribe. Kɔ bi kul te kɛɛl kɛn ni ciaŋ kɔ di lɛp tin lɔ nɛy gak mun dee kɛ jikä. In guɔmɛ gɔaa lɔ kɛn lɛr tin go̱o̱r nɛ bi nɛ kam yɛ lɛr kɛɛl kärɔada. Kɛ kɔr kä min ci kɔr ran min ci ŋi̱i̱ŋ kɛ gua̱r wun waŋ a ko̱n kɛ cäŋ däär. Ci lɛr wän nyɔk kɛn ɣöö ci ŋuan ni kɛ jiec in bo̱r in te kɛ New Fangak. Ci kɛ dec kumɛ ci kɛn a jɔɔy raar rɛy wec. Mi lun ɣöö ci kɛ wec kɛ New Fangak kiɛ kɛn a nyɔk a kap a kɛn. Nɔmɔ nɛ lɛr mi gɔaa lɔ̱ŋ kɛ kui̱dan. Kɛ jɛn ci tuɔɔk jɛn kɔr ca̱ŋ da̱r ci wä. Ɛn ɣän täämɛ rɛy kä New Fangak. Teni dee jɛn bɔr ɛ jɛn ti dee i rɛy wecä mi lo̱n ɔ cikɛ la diɛn ci kɛn a tuɔɔk. Kä New Fangak pan ci kɔr rɛy liŋ ɛn ɣöö kɛ dee jɛn bɔr ɛn tekɛ Nasir ɛn ɣöö kɛn thilɛ gua̱c cikɛ wä thi̱n. Kɛn cikɛ nyuur guam cikɛ nyuur thi̱n kiɛ tekɛ gua̱thnikiɛn tekɛ thi̱n wä thilɛ mi cikɛ wä thi̱n. Kä tha̱a̱ŋ tɛɛkä cikɛ duar duundɛ ɣöö kɛn a kɛn rɛl kɛn rur yɛn kä. Kɛ kuakiɛn diaal kiɛ kuak ti rɔ̱ŋ kɛ kui̱ ko̱o̱r kɛ ɣöö dee kɛn ni̱n kɛ gua̱n tɛ̈r. Tɔ̱ɔ̱ni tekɛn ɣalädiɛn kɛ rɔ̱kä. Ca lo̱ŋ ni ɣöö ci dee jɛn bɔri cɛ dual. Kɛ tha̱a̱ ci biɛt ɛ kɛn wän kɛ tha̱a̱ ruac kɛn ɛ diaal kä midia ni ɣöö ŋuɛ̈tni kiɛ dee jɛn bɔri ka̱n ni kɛm cikɛ thilɔ. Kɛnɛ kɛn kɔn thi̱n ŋot a bum nɛy kuakɔ diaal ka thi̱n. Kɔn ɛ kɛ mi nɔŋ ɛ kuak ti kɔ̱kiɛn. Ruac ɛmɔ ci kɔn ɛ liŋ pan ca lat dee jɛn bɔr in te kɛ kui̱ Nasir kiɛ kä ji̱ kɛny guamɛ. Cikɛ ruacdiɛn ɛmɔ ci kɛn ɛ lat kä ci kɛn ɛ diaal lat ɛmɔ. Ɛ wut kɛl mi kuäär. A jɛn ci bä raar ɔ kɛn ɛ nɛɛkɛ. Jɛn bi ruac nɛn wi̱i̱ yiër. Tëë gua̱a̱th dɔ̱ŋ wä ni kɛn thi̱n. Duundɛ ɣöö ca go̱r ɛn ɣöö bɛ Nuääri pɛkä ka̱m lɛr ɛmɔ kɛ ɣöö dee kɛ tɛ̈th nɛc kɛ tha̱a̱ŋ dɔ̱ŋ wä kɛ naath. Nɔmɔ cɛ lat pan ɣöö kɔn thi̱n ral nɛn a ɣöö dakä. Go̱r nɛ a bi nɛ pän a ci nɛ gɔw. Tëë kɛ nyinkiɛn liep kɛn kä. Ti dee kɛ luäk rɛy ko̱r ɛn dɔ̱ŋ wä kä kän. Kɛ kɛn ɛmɔ nɛ tok bi jiɛt ɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä kɛn di kuecdan thɔn. Jɛn bä cɛ lar ɛn ɣöö kɛ jɛn tɔt ɛmɛ. Bi wiɛn ni nɛy diaal. Kä wiɛɛ bɛ di̱t kui̱ ja̱a̱n ni lɔ̱ŋ. Kɛ ta̱a̱ cɛ lat kɛ jɛ. Jɛn cikɛ rɔ diɛɛr alɛ kä lo̱ŋ. Ti kɛ pak ko̱o̱r ti gɔw. Nɔmɔ cɛ lat kä cɛ kuɛn piny jɔc ɛn ɣöö kɛn thilɛ kɛ riɛk. Duundɛ ɣöö ŋuɔ̱n gua̱a̱th in bikɛ ben kɛ jɛ. Jɛn ni thil gua̱a̱th tekɛ thi̱n thil ram ci wä thi̱n ɛn dee cɛ bä kɛ mi bä kɛ Nasir kä bä bi win cuɔ̱ŋni kä burɛ biey. Jɛn thil ram cɛ yieth kɛ jɛ jɛn ŋɔɔcɛ ni jɛ kɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱p. Cɛ rɛk ram mi bäl ni jɛn mi leny ni rɔɔdɛ gua̱a̱th bä wä nyuur kɛn. Nɔmɔ ci kɛn lat kä ci kɛn ɛ kueŋ piny kɛn nɛy tin te kɛ Nasir kiɛ burɛ biey kiɛ wala ɛn ɣöö kɔn thi̱n kä ŋot a bum nɛ. Nɔmɔ jɛ lar a go̱n ɛ bi nɛ kam yɛn ɣöö ti jɛn kɔr ca̱ŋ da̱r nam. Ci New Fangak cɛ pɛn te dämän kiɛ dec in bɔr. Jɛn ti rɛy wecä mi lun ɔ cɛ nyɔk kap. Nɔmɔ te luac mi di̱i̱t kɛnɛ diaal liɛŋ kɛ ruany ti ti̱ni. Nɔmɔ jɛn a go̱n ɛ ri nɛ nɔŋ yɛ kɛ jɛn gua̱th kɛl namä. Ci lɔc tɛth kɔ ti yɛn kɛɛl kɛnɛ ni ciaŋ. Ani bia tekɛ mal guɔrɛ channel ɛmɛ. Kuay subscribe kɛ bi yɛn lɛr ti nɔŋ nɛ kɛ yɛ bi yɛn kar liŋ ni ciaŋ.